Evet arkadaşlar, kafayla devam edelim bu videomuzda. Kromimizin kafasını örelim. Yine beyaz ipimizi alıyorum. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine 6 sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6. Hemen sihirli halkamızı kapatalım. Şu şekilde çekiyoruz. Kapattık. Hemen şu ilk ilmekten devam ediyoruz. 6 tane artırma yapacağız. Birinci artırmamız, ikinci artırmamız, üçüncü artırmamız, dördüncü artırmamız, beşinci artırmamız ve altıncı artırmamızı yapıyoruz. Burada 6 tane artırma yaptık. Toplam 12 sık iğnemiz oldu. Hemen işaretleyici şöyle alıyorum. Ve devam ediyorum. Bu sıramızda da bir sık iğne, bir artırma yapıyoruz arkadaşlar. Bir sık iğne, bir artırma. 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 Toplam şu an 18 sık iğnemiz var. Hemen bunu buradan alıyorum. Geçirdim bu tarafa. Burada arkadaşlar 1 2 sık iğne, bir arttırma. Sıra sonuna kadar arkadaşlar bu şekilde yapacağız. 1 2 sık iğne, bir arttırma. Burayı yapalım. Şu başa gelelim, devam edelim. Bu sıramızda yaptık. 24 sık iğnemiz oldu. Yine işaretleyicimi alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Bu sıramızda da 1 2 3 sık iğne ve bir artırma yapıyoruz. Bu sırada bu şekilde 3 sık iğne bir arttırmayla sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda tamamladık. Şu an 3 sık iğne bir arttırma ile birlikte şu an 30 sık iğnemiz oldu. Hemen işaretleyicimi alıyorum. Yerleştiriyorum. Ve devam ediyorum. Arttırmalarıma 1 2 3 4 4 sık iğne yaptım. Hemen bir arttırma yapıyorum. Bu sıramı da yine buraya kadar 4 sık iğne bir arttırmayla tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. 4 sık iğne bir arttırmayla toplam 36 sık iğnemiz oldu. Yine hemen işaretleyicimi alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. 1 2 3 4 5 5 sık iğne bir artırma yapıyorum. Bu sıramı da bu şekilde 5 sık iğne bir artırmayla tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, burayı da yaptım. Tamamladım. 5 sık iğne bir artırmayla burada toplam 42 sık iğnem oldu. Şimdi buradan sonra arkadaşlar eksiltme artırma yapmayacağız. Hemen işaretleyicimi alıyorum. Şu an burada 42 sık iğnem var. Şimdi buradan devam ediyoruz. Düz bir şekilde toplam 5 sıra. Toplam 5 sıra eksiltme artırma yapmadan örelim. Gelelim. Evet arkadaşlar, burayı da tamamladım. Şöyle 5 sıra ördüm. İşaretleyicimi buraya aldım. Şimdi burada göz deliklerini yapacağız. Onun için birlikte yapalım. Burada sık iğne ile başlıyorum. 1 2 3 4
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 sık iğne yaptım. Hemen burada bir zincir çekiyorum. Şu şekilde bir sık iğne atlıyorum. Şuna değil, hemen bu yanındakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sık iğne yaptım. Yine burada bir zincir çekiyorum. Yine bir sık iğne atlıyorum. Şuna değil, şuna batıyorum. Buradan sıra sonuna kadar arkadaşlar, buraya gelene kadar düz örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Şurada göz deliklerimiz oldu. Oraları nasıl öreceğimizi göstereyim. Tekrar 15 sık iğnemizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 sık iğne ördüm. Burada şu boşluk, zincir ördüğüm boşluğa batıyorum. Örüyorum ve yanından devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sık iğne yaptım. Hemen yine bu zincir yaptığım boşluğa batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum ve yanından devam ediyorum. Yine sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Şöyle şurada göz deliklerimiz var arkadaşlar. Şimdi buradan sonra arkadaşlar düz 2 sıra daha örelim. Sonra eksiltmelere geçelim. Şöyle tamamlandı arkadaşlar sıramız, 2 sıramızda. Şimdi şöyle gazalın 2 katını kullanacağız. Şu göz kirpiklerini işleyeceğiz. İğneme taktım ipimi. Hemen ben burada önce şuraya ilmek arasından geçirerek sabitleyeyim. Ucunu düğüm yaptım, zaten çıkmaz. Buradan yaptığım göz deliğinden çıkarıyorum. Şimdi şuradan şöyle ölçüm yapacağım. Büyük ihtimal 1, 2, 3.'ye batmam yeterli olacaktır. Şöyle tekrar göz deliğinden çıkıyorum. Hemen onun nereden olabilir? Şuradan olur. Ya ben açıkçası göz kararı yapma. Şuradan da alabiliriz. Bir bakayım nereden almışım. Bir üst sırasından almışım aslında. Bakalım bir üst sırası yeterli gelir mi? Çok küçük olur. Şöyle 2 üst sırasına geçtim ben. Bir bakayım hemen. İlk kez yaptığım için bu ikinci de artık göz kararı olacak. Bu biraz uzun oldu. Geri çıkalım buradan. Kalın iğne kullanırsanız geri çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ucu batmadığı için. Biz yine şöyle bir şey yapalım. İlmek arasına batacağım şimdi. Şurada. Burası bir. Burası çok yakın. Burası çok uzak kalıyor benim için. O yüzden ben şöyle ortaya bir yere batacağım. 2 ilmek arasına. İğnem tuşlu olduğu için biraz zor geçiyor. Size şimdi göstereceğim. Kirpik zaten istediğiniz gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Heh. Şöyle yaptım ben. Bakayım hemen. Bence güzel durdu. Şöyle gözümüzü taktığımızı düşünürsek. Aynen bu tamamdır. Hemen bunu buradan
yine ilmeğin arasından geçireceğim. İpim arada kalıyor. Şöyle aynı yerden bir daha sonra şöyle ipimi içinden geçireyim, sıkayım. Tekrar düğüm atıyorum. Burayı 3 katlı da yapabilirsiniz, 2 katlı da yapabilirsiniz kirpiği. Yine burada bir sabitleme yapacağım. İlmek arasından geçireceğim. Daha sonra göz boşluğuna batıyorum. Hemen yine 1 2 üçüncüden battım. Aynı şuradan çıktım. Daha sonra hemen bir üstünden şuradan batıyorum bunu. Bu ilmekler biraz bu tarafa doğru kayık olduğu için hani örerken bir şey de olmuyor. Bu ters iğne mi deniliyor? Onda olmuyor ama bunda biraz ilmekler bu tarafa kaydığı için burası daha güzel görünecek şimdi. Bakın şöyle kirpiğimizin diğeri. Hemen bunu da şuraya sabitleyeyim. Bu da tamam. Şimdi gözlerimizi takacağız. Ben şöyle gözlerim kolay girmesi için şununla biraz bir açayım. Ben bu gözleri takayım arkadaşlar. Siz de şu şekilde takacaksınız zaten. Göstereyim size. Gözlerimi taktım arkadaşlar. Şu şekilde. Ben şöyle arkalarını yakıyorum. Bakın bayağı bir yakıyorum. Sabitliyorum neredeyse. Hem daha güvenli oluyor. Hem de bunu uçları sivri olduğunda elyaf doldururken o uçlara elyaf iter. O yüzden bazen burada form bozulabilir. O yüzden bu şekilde yakarsanız daha güzel görüntü oluşur. Şimdi eksiltmelere geçeceğiz arkadaşlar buradan sonra. Şu işaretleyicimi alayım hemen. Burada hemen başlıyoruz eksiltmelere. 1 2 3 4 5 sık iğne, hemen bir eksiltme yapıyorum. Yine aynı şekilde 1 2 3 4 5 sık iğne, hemen bir eksiltme yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir eksiltme devam ediyoruz. Bu sırayı 5 sık iğne bir eksiltme ile bitirdim arkadaşlar. Şimdi yine devam edeceğiz eksiltmeye. Bu sıramızda da 1 2 3 4 sık iğne ve 1 eksiltme. Bu sıramızda 4 sık iğne bir eksiltme ile tamamlayacağız. Bu sıramı da tamamladım. 4 sık iğne bir eksiltme. Şu an 30 sık iğnemiz var burada. Yine devam edeceğiz. 1 2 3 sık iğne, 1 eksiltme yapacağız. Gördüğünüz gibi buraya da aynı şekilde 3 sık iğne bir eksiltme ile devam edeceğiz. Bu sırayı da tamamladım arkadaşlar. 3 sık iğne bir eksiltmeden sonra söyleyemedim. 3 sık iğne bir azaltmadan sonra 24 sık iğnemiz kaldı şu an burada. Şimdi biz 2 sık iğne bir azaltma yapacağız. Yani şu şekilde yine göstermek istiyorum. 1 2 sık iğne, hemen 1 eksiltme. Bu şekilde yine bu sıramızı tamamlayacağız. Sonra arkadaşlar biraz elyaf dolduralım. Sonra eksiltmemizi yapalım. Evet arkadaşlar, doldurdum. Şöyle biraz. Şimdi son eksiltmemi de yapacağım. Sonra şuraları biraz daha dolduracağım ben. O zaman daha güzel bir form kazanacak. Hemen diğer eksiltmemizi yapıyoruz. Son eksiltmemiz zaten. Şöyle burada da bir tane sık iğne,
bir tane eksiltme yapacağız. Burada elyaflar takılabilir. Ona dikkat edelim. Takıldığında dışına çıkar çünkü. Bir sık iğne, bir eksiltme. Burayı da bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ben sizin zamanınızı almayayım. Hemen bitirip geleyim. Bitirdim arkadaşlar şu şekilde. Şimdi birlikte isterseniz hemen ağzını ve burnunu işleyelim. Sonra gövdeye dikelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım hemen. Bakın burada şu çaprazından 1 2 1 çaprazından 1 2 çaprazından 1 2 şuradan alttan giriyorum. Şuraya batıyorum. Şöyle çektim. Hemen buradan sayıyorum. 1 2 3 dördüncü, 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Bu dördüncünün şöyle çaprazından çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle çektim. Buraya batıyorum. Hemen iki yanından çıkıyorum. Şöyle bunu şu ipin altından geçiriyorum. Şöyle. Yine aynı yerden batıyorum. Bunu şurada bir gezdirme işlemi yapıp çıkışını vereceğim ben. Zorlanırsanız ipi çekmekte pense kullanabilirsiniz. Ben bazen kullanıyorum. Gezdirmezseniz bir yere takılırsa çıkabilir çünkü. Böyle sağlam olur. Elyaf aralarından geçtiği için. Şöyle. Burun için hemen pudra pembe ipimi takıyorum. Hemen ucuna bir düğüm yapıyorum. Şöyle çekiyorum. Bunu da hemen şuradan battım yine. Ağzın hemen bir üstünden çıktım. Evet. Burada sadece 2 ilmeğe işleyeceğim. Şöyle. Burayı dolduracaksınız. 3-5 defa şöyle. Yani düzgün bir görüntü oluşana kadar burayı doldurabilirsiniz. Açıkçası ben de dediğim gibi buraları göz kararı yapıyorum genelde. Burada bir pense kullanabilirdim ama pensemi yanıma almadım. Şöyle geçirdikten sonra elinizle ipi yerini belirleyin, daha kolay olur. Şunu geçirdiniz diyelim. Şunu mesela şuraya oturtun. Tutun ve çekin. Ben daha bir geçireyim ve bakayım. Onu da şuraya oturtayım. Benim için bu yeterlidir. Şimdi son kez buradan geçiriyorum. Alttan çıkacağım. Evet. İsterseniz şunu şöyle burada gezdirebilirsiniz. Daha sağlam olsun derseniz bir tur attırsanız zaten yeterli olur. Bakın böyle tatlı, sevimli bir kromi oluyor. Aslında kromi biraz korkunç görünüyor bazı yerlerde, bazı görsellerde gördüğüm kadarıyla biraz korkunç görünen yerler de var ama ben sevimli yapmayı tercih ettim. Şimdi bunu gövdeye dikelim. Şu kafada uzun ip bırakmıştım. Onu bu şekilde iğneye geçirdim. Bırakmak zorunda değilsiniz. Ekstra bir ip de kullanabilirsiniz. Hani buradan geçirerek, düğüm atarak. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Önce düzgün bir şekilde tutuyoruz. Arkayı çevirdik. Bakın şöyle. Burada genelde şuraya denk geliyor. Şöyle geçiriyoruz. Daha sonra buradan geçiriyoruz. Yani bir tane buradan, bir tane buradan.
bir kafadan bir gövdeden alarak devam ediyoruz. Bir kafadan bir gövdeden. Bu şekilde arkadaşlar etrafını komple dikiyoruz. Daha sonra da hero'muzu örelim, şapkamızı. Devam edelim oradan. Evet arkadaşlar, şöyle diktikten sonra şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Şimdi şu şapka mı oluyor, peruk mu oluyor, şunu öreceğiz. Şu kısmı. Siyah ipimizle başlayacağız bunun için. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içine yine 6 sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6. Hemen sihirli halkamızı kapatalım. Şimdi burada arkadaşlar hemen sıradaki ilmekten devam ediyoruz. Sık iğnemizden 6 tane artırma yapacağız burada. 1 ikinci artırma, üçüncü artırma, dördüncü artırma, beşinci artırma ve altıncı artırma. Hemen bu tarafa alıyorum. Siyah çok net görünmüyor maalesef ama elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Hemen sıradaki ilmekten bir sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir arttırma. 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 Burada 6 tane arttırma yapmış oluyoruz. Şu an toplamda 18 sık iğnemiz var. İşaretleyicimi alıyorum. Tekrar yerleştiriyorum. Ve devam ediyorum. Bu sıramızda 1, 2 sık iğne ve bir arttırma yapıyoruz. Burayı sıra sonuna kadar 2 sık iğne, bir arttırma devam ediyoruz. Bu sıramı da tamamladım. Şu an burada 24 sık iğne var. 2 sık iğne, bir arttırma yaptık. Tekrar işaretleyicimi alıyorum. Hemen yerleştiriyorum. Bir, 2, 3. 3 sık iğne yaptım. Bir arttırma yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar burayı da 3 sık iğne, bir arttırmayla sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Bu sıramı da tamamladım. Şu an burada 3 sık iğne, bir arttırma yaptık ve 30 sık iğnemiz oldu. Hemen işaretimi tekrar alıyorum. Bir yere kadar arttırma yapacağız bu şekilde. 1 2 3 4 4 sık iğne, bir arttırma. Tamamını örmüyorum ki videoda sıkılmayın. O yüzden bu sırayı da 4 sık iğne, bir arttırmayla tamamlayalım. Bu sıramı tamamladım yine. Bu sırada 4 sık iğne, bir arttırma yaptık ve 36 sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Her sırada söylemeye çalışıyorum ki sayılarımız tutarsa yanlış yapmayız. Hemen geçtim. 1 2 3 4 5 sık iğne yaptım ve bir artırma yapıyorum. Yine bu sıramı da 5 sık iğne, bir artırma ile tamamlıyorum.
Bu sıramı da 5 sık iğne bir arttırmayla tamamladım arkadaşlar. Şimdi burada 42 sık iğnemiz var. Ve biz şimdi burada bir sıra eksiltme artırma yapmadan düz bir şekilde 42 sık iğne olarak öreceğiz. Eksiltme artırma yapmayacağız. Evet, bir sıra düz ördüm. 42 sık iğne. Şimdi hemen işaretleyicimi koyuyorum. Tekrar artırma yapacağız. 1 2 3 4 5 6 sık iğne, bir artırma. Bu şekilde burayı da 6 sık iğne, bir artırma yaparak sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Şöyle tamamladım arkadaşlar. 6 sık iğne, bir artırma yaptım. Şu an 48 sık iğnem var burada. Şimdi buradan sonra arkadaşlar işaretleyicimi alıyorum ve eksiltme artırma yapmıyorum. Düz bir şekilde toplam 7 sıra düz öreceğiz. Burası sırayı tamamlayalım. 7 sıra düz örelim. 48 sık iğne olarak sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, ben 7 sıra düz ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu işaretleyicimi çıkardım. Şuraya tekrar alacağım. Şimdi bu sırayı birlikte örelim. Çünkü burada bazı bölümlerini yapacağız. Hemen burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Doluyorum. Aynı deliğe, şöyle daha net göstereyim. Aynı deliğe batıyorum. Dibine ikili trabzan yapıyorum. Hemen ikinciye yine ikili trabzan. Üçüncüye ikili trabzan. Dördüncüye ikili trabzan. Beşinciye ikili trabzan. Şöyle bakın. 1, 2. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5 ve son olarak 6. 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Hemen ipimi tekrar doluyorum. Sıradakine batıyorum. Çekiyorum. Hepsini birlikte topluyorum. Buna yalancı trabzan da deniliyor. Yalancı sık iğne de deniliyor. Doluyorum. Yine hemen yanındakine batıyorum. Çekiyorum. Yine hepsini bir geçiriyorum. 2 tane de bu şekilde yaptım. Şimdi buraya sık iğne devam edeceğiz sıradakinden. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane sık iğne yaptım. Yine yalancı trabzan dediğimizi yapacağız. Yani dolayacağız. Sıradakine batıyorum. Çektim. Hepsini bir topladım. Hemen doluyorum. Hemen yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Yanındakine yine ikili trabzan. 2 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi burada 2 defa doluyorum. Yanındakine batıyorum. Çektim. Önce 2 tanesine, sonra diğer 2 tanesine, sonra diğer ikisine. 3 defada, yani üçlü trabzan yapıyoruz burada. Bu şekilde 3 tane yapacağız. Bu birinciydi. Bu ikinci ve üçüncü. Bu şekilde 3 tane yaptım. Tekrar doluyorum. Hemen yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Yanındakine ikili trabzan. 2 tane ikili trabzan yaptım. Doladım. Bir tane yalancı trabzan. Hepsini bir çekiyorum. Yalancı trabzanımı yaptım. Şimdi sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane sık iğne yaptım. Doladım. 2 tane yine yalancı trabzan yapıyorum. Doluyorum. Hepsini bir alıyorum. Buradan sonrasını buraya kadar ikili trabzan yapacağız. Doladım. Battım. 1 2
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane yaptım. Şu tepe noktasına göstereyim. Şu tepe noktasına batıyorum. İlmek kaydırmayla şu şekilde sabitliyorum. Sabitledik. Burada ipimizi uzun bırakıyoruz. Çünkü dikimini yapacağız. Şu ipimi de içeriden alayım hemen. Bunu çok kısa kesmenize gerek yok. İçinde kalacak zaten. Bakın şöyle. Bunu buraya oturtacağız. Şöyle dikerken şurayı sivrilteceğiz. Bunu buraya dikelim hemen. Önce şuradan çıkalım. Şöyle bir görüntü olur. Düzlenir burası. Şimdi buradan arkadaşlar gelişi güzel ipinizi dizleyecek şekilde mesela buradan battım. Şuralardan çıkıyorum. Ben yine pensemi yanıma almadım. Biraz zorlanacağım. Size birazını göstereyim. Devamını ben dikerim zaten. Yine herhangi bir yerden batın. Alttaki ilmekler denk gelse zaten daha kolay oluyor. Şöyle. İpe takıldı. Yine herhangi bir yerden battım. Şurada aralara girmemeye çalışacağım. Delikleri görünmesin diye. Çünkü orada trabzan yaptığımız için delik delik durabilir. Şurada şunu yapabilirsiniz. Şöyle. Yani orada hafif bir sivrilik var çünkü. Onu şöyle dikerken oradan geçirerek şöyle oluşturabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi yani istediğiniz böyle belli olmayacak yerlerden batarak diğer bir kesimden çıkarak bu şekilde burayı dikelim. Evet arkadaşlar şu şekilde bakın dikimimi yaptım. Şimdi kulak yapacağız. Kulağımın ben bir tanesini yapmıştım. Şu şekilde şöyle dikeceğiz bunları. Hemen şunu yapalım birlikte. Şöyle çekelim. Sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkanın içine 6 sık iğne yapıyorum. 2, 3, 5, 6 sık iğne yaptım. Hemen kapatıyorum.
Şimdi bunun üzerine 6 sık iğne yapacağız arkadaşlar. Burası biraz zor olabilir çünkü 6 sık iğne üzerine 6 sık iğne yaptığımızda döndürmek biraz mesele olabiliyor bazen. Çok sık örersek özellikle. 1 2 3 4 5 6. Şöyle çevireyim şunu. Diğer türlü ördüğünüzde delik delik olur. Böyle örüp sonradan çevirirseniz çok delikli olmaz. Çünkü illaki geriyor biraz diğer türlü. Hemen işaretleyicimi koyacağım buraya. Devam edeceğim. Şimdi bu sıramda hemen sıradaki ilmeğimden devam ederek 1 2 2 sık iğne yaptım. Hemen bir tane artırma yapıyorum. Siyahta çok net gösteremiyorum maalesef. Ne kadar istesem de. O yüzden anlatarak da ifade etmeye çalışıyorum. Yine tekrar 1 2 sık iğne ve bir tane artırma yapıyorum. Şimdi burada 2 tane artırma yapmış oldum. Şimdi devam ediyorum. İşaretleyicimi alayım şuradan ben. Siz burada ayrı bir işaretleyici kullanabilirsiniz. Şimdi kulak biraz küçük olduğu için alıp çıkarması zor olabiliyor. Hemen geçtim. 1 2 3 Tığım biraz ötmeye başladı. 3 sık iğne ve bir arttırma yapıyorum. Tekrar 1 2 3 sık iğne ve hemen bir tane arttırma yapıyorum. Her sırada 2 tane arttırma yapmış oluyoruz biz bu sıralarda. Şimdi tekrar ben işaretleyicimi alacağım buradan. Geçtim bir diğer sıraya. 1 2 3 4 4 sık iğne yaptım. Hemen bir artırma yapıyorum. Geçtim. 1 2 3 4 sık iğne bir arttırma yapıyorum. Buraya da 4 sık iğne bir arttırma yaptım. Yine 2 tane arttırmış oldum. Aldım işaretleyicimi. Bir 2 3 4 5 sık iğne yaptım. Hemen bir tane artırma yapıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 sık iğne yaptım. Bir tane artırma yapıyorum. Ve bu sıram da tamam.
Yine 2 tane artırma yaptım. Aldım işaretleyicimi, koydum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 6 sık iğne yaptım. Bir tane artırma yapıyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6, hemen bir tane artırma yapıyorum. Tekrar işaretleyicimi alıyorum. Yerleştiriyorum. Şimdi bir sıra daha artırma yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 7 sık iğne yaptım. Bir tane artırma yapıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Bir tane artırma yapıyorum. 7 sık iğne bir artırmayla tamamladık. Her sırada 2 tane artırmış olduk. 6 sık iğne yaptık. Önce sihirli halka için 6 sık iğne, sonra üzerine 6 sık iğne, sonra her seferinde 2 tane arttırdık her sırada. Şimdi burada işaretleyicimi tekrar alıyorum. Şimdi artık eksiltme yapacağız. Bir, iki, üç, 4 5 6 7 7 sık iğne yaptım. Hemen bir tane azaltma yapıyorum. Bir 2 3 4 5 6 7 sık iğne yaptım. Hemen bir tane azaltma yapıyorum. Devam ediyorum. İşaretleyicimi ben şurada tutacağım artık ki değiştirmeyeceğim. Çünkü yeri belli. İsterseniz siz buraya işaretleyicini alabilirsiniz. Buraya. 1 2 3 4 5 6 6 sık iğne yaptım. Hemen bir tane azaltma yapıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6, hemen bir tane azaltma yapıyorum. Şimdi son bir tane azaltma yapacağız. 1 2 3 4 5 5 sık iğne yaptım. Hemen bir azaltma yapıyorum. Tekrar 1 2 3 4 5
Burada yine bir tane azaltma. Evet. Şuraya ilmek kaydırmayla sıradakine sabitleyip kapatıyorum. İpimi biraz uzun bırakıyorum. Dikmek için. Evet. Şöyle kulağımız oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunun şu yuvarlağını örmüştüm. Bunu size şöyle göstereceğim. Şu benim yakaya kullandığım pomponlarla şunlar aynı. Bunu ördüğüm için ben size şundan bir tane şundan göstereceğim. Şimdi bunda çekelim. Ben 3 katlı kullandım. Gazalın 3 katını kullanabilirsiniz. Veya herhangi bir ipin 3 katını kullanabilirsiniz. İnce olacak. Bunu ben 1,75 tığla ördüm. Siz 2 ile örüp daha da sıkı örebilirsiniz. Veya bir aşağı numarası, bir üst numarası. Fark etmez çok. Elinizi biraz sıkarsanız daha iyi olur tabi. Şimdi yine sihirli halka yaptım. Sihirli halkanın içine 6 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 tane yaptım. Siz bunu siyahın 3 katıyla kulakların uçlarını yapabilirsiniz aynı şekilde. Ben bir tane göstereceğim. İkisi de aynı çünkü sayılarımız. Hemen sıradaki ilmeğime batıyorum. Buraya biraz zor olabilir batmak. İpim çok ince çünkü. Evet. Bir artırma yapıyorum. 2 artırma. 3 artırma. 4 artırma. 5 artırma. Ve 6. artırmamızı yaptık. Şimdi 6 tane artırma yaptım. Burada 12 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bir sıra düz öreceğiz. 12 sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. 12 tane yaptım. Şimdi burada yine işaretleyicimi ben buraya alacağım. Şimdi buradan sonra arkadaşlar azaltma yapacağız. Şimdi hemen ilkinden başlıyorum. 6 tane azaltma yapacağız burada. 1 2 3 4 5 şöyle 6 yaptım. İpimi çekiyorum buradan. Şimdi bu ipi ben 1 metre kadar falan
3'e ayırdım. Böylece dikmek için payda kalıyor. Şimdi bunun içine arkadaşlar şöyle hemen, bu bile çok olur mu? Şöyle küçük bir parça koysak yeterli olur diye düşünüyorum. Bunun içine ben şöyle elyaf yerleştiriyorum. Şöyle yerleştirdim. Hemen iğnemi alıyorum. Bu siyahta da aynı şeyi yapıyoruz. Pomponlar ve kulağın ucundaki pomponlar. Hatta bu pomponları hazır bile kullanabilirsiniz. Bu pomponlar var ya, ana sınıflarında kullanılıyor daha çok. Şöyle arkadaşlar, şu dışta kalan ilmeklerden sırayla alıyorum. Bakın şu dışta kalanları sadece. Komple sık iğneye batmıyorum yani. Aldım ve son olarak bunu da alacağım. Bakın bunu böyle sıkıyoruz. Şöyle pomponumuz hazır oluyor. Dediğim gibi bunu ana sınıflar için satılan pomponlar var. Onlar dikilebilir mi bilmiyorum ama yapıştırılabilir silikonla. Onlar da kullanılabilir. Yani şunlar şöyle yaka için olanlar. Dediğim gibi ben şunu hazırlamıştım. O yüzden nasıl olsa sayıları aynı diye pembeyle göstermek istedim. Bunu ben şu ucuna dikiyorum. Şuraya şöyle. Siyah da zaten çok ip belli olmuyor. O yüzden istediğiniz yerden batabilirsiniz bence. Tabii çok da belli olmasın. Abartı yapmadan. Şimdi çok ince ördüğüm için burayı tabii dikmek de mesela. İğnem kalın biraz. Yani elinizle düzelterek şöyle. Şu şekilde. Zaten çok dikmenize gerek yok. O kolay kolay kopmaz yani. Çocuğun çok asılması lazım. Ha, bir yeni bebeğe falan verecekseniz de bence ya vermeyin ya da çok çok sağlam dikmeniz lazım. Çünkü malum ipler kopabilir, edebilir. Çünkü küçük bir parça. Yani küçük bebeklere vermenizi tavsiye etmiyorum açıkçası. Yani benim kızım 8 yaşında. O istediği için yine yaptım bunu. Yapmışken sizinle de paylaşmak istedim. Artık video çekerken bazen ellerim de terliyor. O yüzden biraz zor oluyor. Yani şuradan da geçirirsek yeterli olur. Bunu keseyim ben. Evet. Şimdi şu kulağımızın ipini takalım. İsterseniz bunları önce kafaya iğneleyebilirsiniz. Nereden dikeceğinize karar vermek için. Şöyle mesela bence ideal diye düşünüyorum. Ben bir tanesini şöyle göstereyim. Şöyle göz kararı koydum ben. Siz dediğim gibi iğneleyerek önce bir emin olabilirsiniz. Şöyle baktım. Bu ortaya denk geldi benim bitiş noktam mesela. O yüzden ortadan başladım. Aslında ortadan başlamak bazen daha iyi oluyor. Çünkü tam hizalayabiliyorsunuz yerini. Şimdi şuradan bakıyorum nereden geçirmem gerektiğini. Zaten size söylüyor hani örgü şuradan batman gerekiyor gibi. Gösteriyor yani kendini. Bakın bir oradan bir buradan batarak. Şimdi buradan geçtim. Şöyle. Daha sonra bakıyorum hemen şuradan aldım. Şimdi bu tarafını da dikeceğim.
Şöyle geçtim. Şuradan ben karşıya atlayacağım. Hem kafaya tutturmuş olacağım bu sayede. İğnemi çıkarmaya çalışıyorum. Dediğim gibi kafadan geçirirken de ayrı zor oluyor. Bakıyorum şimdi. Şöyle. Şu uçtan önce alayım. Dediğim gibi göz kararı aslında. Yani dedim benim bir tekniğim yok açıkçası dikme konusunda. Çok teknik çalışamıyorum. Şöyle. Buradan girdim. Karşıdan çıktım. Ya bir kafadan giriyoruz, bir kulaktan. Bu şekilde dikerek ilerliyoruz. Şöyle. Diğerinde şuraya dikeceğiz. Ve kulaklarımız tamam olacak. Ben bunları dikeyim arkadaşlar. Tamamlayayım. Sonra yakamızı örelim. Evet arkadaşlar. Şöyle kulaklarımızı da ben diktim. Çok tatlı oldu. Kendi yaptığımı sevmek de ayrı bir şey. O zaman arkadaşlar şimdi bir boyun yaka kısmımız kaldı. Yakamızı yapacağız. Pomponu zaten gösterdim. 6 tane pompon yapacağız. O yakanın uçlarına dikeceğiz. Şimdi bir sonraki videomuzda da inşallah yaka anlatımını göstereyim. Böylece minnoşumuz bitmiş olur. Evet, bir de şuradaki şeyi yapıştıracağız. O zaten basit. Onu anlatırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.